Skútustaðahreppur auglýsir nú lausar lóðir til úthlutunar í þéttbýlinu í Reykjahlíð en þar komin ný íbúagata og lóðirnar í götunni orðnar byggingarhæfar. Aðdragandi þessa langur, segir sveitastjóri Skútustaðahrepps. Já, það þannig að sveitafélagið hefur leigusamning við landeigendur Reykjahlíð þetta þorp, Reykjahlíðarþorpið, og það er skipulagsmál og það var ekki búið að skipuleggja allan reitinn og núna síðastlið sumar að þá kláruðum við deiliskipulag fyrir þetta svæði, fyrir þessa götu og þar eru 15 lóðir og það er búið að úthluta einni og það er búið að byggja eitt hús á henni og það er fyrirspurnir fleiri lóðir og væntanlega eru búin að úthluta einni fyrir raðhús. Þannig að þetta er smá saman að taka á sig mynd. Og hverjir eru það sem að sýna þessum lóðum áhuga? Það er bara einstaklingar og fyrirtæki á einhverju leyti. Nú hefur það verið gagnrýnt að einhverju leyti að það er náttúrulega gríðarlegur uppgangur og hefur verið í ferðaþjónustu hérna á svæðinu og það eru stór fyrirtæki sem eru kannski að yfirbjóða einstaklinga þegar kemur að lausu húsnæði og það hefur verið gríðarleg vöntun á húsnæði. Er þetta svara þeirri þörf? Já, það er klárlega eftirspurn eftir að byggja húsnæði hérna í sveitinni og þetta er liður sveitafélagsins til að koma til móts við það. Það er eitt af hlutverkum sveitafélag að hafa til reiðu lóðir fyrir fólk og fyrirtæki og þetta er okkar lóðaþarf og aðskalar. Heldur að þarna verði bæði í bland, einmitt, eins og segir, einstaklingar og líka ferðaþjónustu fyrirtæki, hótel, íbúðaleigur og annað? Nei, ég held að það verði ekki hótel eða gististaðir þarna við þessa götu. Þetta er fyrst og fremst íbúðagata en ég skal ekki segja það hvar fólki mun vinna sem að mun búa þarna en þetta er fyrst og fremst íbúðagata. Áttu vonaði að þarna muni búa fólk sem nú þegar býr hérna á svæðinu eða heldur þetta dragi að? Já, gæti verið beggja blands. Maður svo sem veit ekki þetta vonast maður til að einhverjir núverandi íbúðar sjáðu sér leikaborði og byggju og einnig er þetta opið fyrir alla og okkur vantar fleiri fólk hérna í sveitina og fleiri vinnufúsar hendur þannig að það er allir velkomnir. Og þetta er ekki það er einu framkvæmdið sem er í gangi hérna. Hérna bak við þig er heilsugæslan að rísa svo nýja. Já, það er rétt. Þetta er búið að eiga sér töluverðan aðdraganda. Heilsugæslan hefur í gegnum tíðina verið rekin í allt frá upphafi í bráðabirgða húsnæði sem er bara einbýlishús og síðan núna á þessu ári hófust framkvæmdir við byggingu á þessu nýja húsnæði og ég held að það er að tekið notkun núna í maí. Þannig að það verður þetta mikil lyftistöng og bylting fyrir starfsfólk heilsugæslustöðvarinnar og einnig fyrir íbúa. Þannig að það er bara frábært. Þetta hlýtur að breyta gríðarlega miklu. Já, þetta er eins og segið, það er bara verið að færa þetta til nútímans, orða það þannig og þetta mun vafalítið bæta þá þjónustu sem að hér er annars með ágætum. Og þið eru við erum fyrir utan skrifstofur ykkar, þið eru í nánu sambýli við leikskólabörnin, það er að breytast. Akkurat, já, því miður, við höfum átt gott samband með leikskóla nemendum langar hríð og nú er staðan bara þannig að börnunum hefur sem betur fer fjölgað það mikið að það pláss er sprungið og sveitarstjórnin hefur tekið ákvörðun að færa starfsemi leikskólans upp í húsnæði Reykjahlíðarskóla með smá lagfæringum og viðbyggingum og við ætlum að fara í það í sumar og það gefur okkur tækifæri til að fjölga nemendum enn meira í leikskólanum en það verður sannarlega sjónarsviptir af þeim á skrifstofunni og verður sorglegt. Já, en það hlýtur að vera frábært að hér sé fólk að búa til börn. Já, algjörlega, það er bara alveg meiri háttar gleðilegt og bara nota tækifæri og hvetja fólk lítið á það í því